Jesu belo kena mi Jesu belo kena belo kena mi Jesu belo kena belo kena mi Jesus Jesu belo kena Baningi kakhulu abasondele kuwe
uhleli phansi bocabanga thina sikwazi ukubona ukuthi ziphansi asibi ngoba siqualify ukuma ukumelana noma sebeqinile kumele abethi lento yakayikho kodwa vele kusiye yakho ekathixo you're just a person asitumisi ngoba sikwazi ukudumisa abafethu noma mhlawumbe amavoice sinawo uyayibona noma ingekho kodwa bekumele ifuzulu iyafuzula thina sibona la besincengwayo nkosi yami ukuthi siyacela usize kwi-worship team angifuni ukuhlala la phambili as an artist akusini artist ngicwana nje kaNkulunkulu ngiyazikhothela ngiyakho uma kufikile kutama ngifuna ukuhlala